lei lei. Phi khlaiñ. Kanda phi tharai kane ka pisa kali jong no kane? Ba ka hospital tæ ka la jngai nangne. Pynthiah shwa hangne haduh ynda dei por kha mo. Wat khuslai than. Sister, hap siew katno mo? Ka sorkar ka la siew lut ia ki jinglut jingsep baroh. Namar man kawei pa kawei ka mynsiem ka long kaba kordor. Ynne ka sngi heipor kamwa 12 baje haroh, da sakhi ya i tur i tia ki paidbah yow ya knieh phniang na kawi ka truck kit phniang kawa da kylla ha pyrdi u surok Shillong Jowai ha i bynta yong ka chnong Mookyndur Wahmynsoh, West Jaintia Hills District. Nei kylla kani ka truck i phniang da phla i cha pyrdi surok la kam ka wah doid, wei ki paidbah khlem iwon iwon i teiñ ya boi jia i i da tia bait ki deilang ki borti ki jerkin wei em leh kiwa da diang ha ki klong um. Em leh kiwa tong da ka mok ya i phniang wa kai ha surok. Kani ka truck wa kylla toh ka em ya u number AS05AC8136, wei kawa wan nei liang Shillong. Katkam wa khana ki bru em ha kani ka thaw, kiwa em hapoh kani ka truck wa kylla ym em mynsoo ki. Ya di biri yap han ai. सबको मिलेगा। इतना है। डीजल है ना? पेट्रोल। पेट्रोल है क्या? इसलिए तो बोला, जाओ, जाओ, लेके आओ। अरे साला, हम मालूम नहीं।